Ya, ngapain dulu? Nanti lah. Mandi lagi bang. Bang mandi lagi bang. Paling senang lah hidup kalian ya. Jangan banjir. Buka baju. Buka baju aja. Jangan kayak itu bang, jangan kayak itu. Abang, kenapa gitu? Berdua dia. Masih bang. Yang mana boleh? Udah. Mau berenang abang? Berenang pakai bebek? Sana kawan tu. Yang penting kau bang. Oh, banyak kali dek lembu dek. Banyak kali dek lembu. Cuci tangan lo. Tak berjauh mana? Cuci tangan. No, ada boy. Iya. Dedek. Jangan. Abang. Ikut abang, cuci tangan. Ikut abang sana dek. Jangan. Nah itu aja ya. Emang kenapa nak?
Ambil air tu lah. Sini terus jadi apa? Lebih.